Dua, bah, taharasan nama SUB Saluhut aka arsak kalau sungai Bagasrawa tong kapasatu amat kana berdua di Batak. Gabi mak. Gimana lo nabui pasaton apur-apur na sumurong di tong-tongan di keluarga. O di gulang nabui pasat kami apa na di partikiran songon na doon kami berduk di roha adong buka-buka kami sa ulik. Hata di na dua naman dok gulangin na ng pola haro pujian o tintang pola haro hataon. Jadi asmar kamu menjalui asal pasat kami. Amang pate nami asal pasat kami songon pangkat ini trans bunga tu buat suhud baik di hane amang gudang sandapas beda mak. Oh lo main-main mama, main mak. Sama dia mau pada